sampurna nai. Alai palehon hami ma annon anak dohot parumaen nami tu jolo nasida. Di hamuna amang olo nami, ro ma hami patuduhon las ni roha nami laho patupahon hontor sampurna nai di anak dohot parumaen nami. Damang ma. Otik so sadia na hupatupa hami, sai lam tu gandana ma di hamu Amanta Debata ma mangolu pasupasuna, sai boti ma di hamu suhut nami, boti ma. Lam ma di hami sitio-tio las padomu ma tu asahan. Hamuna na gabe hela nami. Alani i dison huboan hami boras pir. Manggohi ma di hamu saluhutna amang nami songon na dua-dua. Asa pir ma pongki bahul ma pansalongan. Pir ma tondi muna talo. Muna di tarakan jangka pangomoan. Mauliate ma hupasahat hami nang tu raja parjada. Nunga las roha nami di na manjalo parbue pir na gabe tumamora di hami. Songon tangiangmuna i ma raja nami. Pir ma pongki bahul ma pansalongan. Pir ma tondi nami na manjalo parbue pir na gabe tumamora di hami. Sai lam tu gandari ma di hamuna ulu-ulu nami na mangan. Gabe ma amang boru. Adong do patupahan di 1000.000. Inna roha nami asa rap marlas ni roha hita. Laho patupahon angka na uli na denggan tu anak kota pos roha nami. Na olo muna pangidoan nami. Alai inna roha nami ma raja nami. Jumolo ma hamuna mambuat tu adik muna. Laho hami ma mangidohon di tortor somba, asa ma hami ro marpesta songon i ma. Jadi songon i tu boru ni alaman ni pamoruon nami. Ala na martonggo hami mula sadari on. Alani, paima jo musik na hutapus. Oke, mula-mula damang. Iya, mula-mula damang. Mula-mula ma somba-somba. Iya. Somba-somba tu hami na marliat-liat do na marnene. Padahal maksudnya. Di hamu boru nami, langsung mati. Tahan ma waktu. Godang somba i. Asa hupatumbuhon hami somba nami tu hulahula nami on. Beda mangan apa. hombar tusi, na pasada ma annon liat-liat dohot sampur marmeme. Gabe ma jala horas. sian angka na mangurop. Borunta ma pasahaton nami meme nami tu hamu amangboru nami. Antong songon nidok ni natuatua manogot nami. Molo laho inna tu Tano Karo, godang do inna boru so purba. Horas ma hamu pamoruon nami na manjalo, songon i ma hami na mangalehon sidok boti ma. Mauliate ma hupasahat hami tu Tuhan nami, tu Amanta Debata, mangasumasu ma Amanta Debata. Gabe na niula sinur na pinahanmuna tu joloan ni ari on. Asa lam tu dengganna sipatupaonmuna di angka ulaon na marharonan. Asa bagot na marharto ma na gabe tu robean. Horas ma hami gellengmuna manjalo. Tu gandana ma di hamuna huroha nami, sidok boti ma. Ima tutu sahat tangiang nami tu hami. Tio binahen tu panuhatan. Baen ma na hombar tu sitio. Pasahat ma tu hasahatan. Gabe ma jala horas. Dohot ma na di luar, masuk ma hamu tu bagasan amang inang. Gabe di hamu dohot na di laho. Hamu ma na laho sipasahaton ni amangborunta. Na tapatupa i. Mauliate ma di Tuhanta i di parsaoranta di tingki on, di mana marsialahon manghodomi pe anak nami, boru nami, boru nami. Marsialahon i do hupasahat dison, tudu-tudu sipanganon di hamu boru nami. Molo tung songon i raja nami, na boi tapasahat di tingki on. Las ma rohamuna, dohonon nami ma songon i na dua. Asa tingting nami holan mangarahut. Otik so sadia sipanganon boru nami di hamuna. Ulang ma di hamuna pinasuna. Pinasuna. Horas ma hami na pasahathon. Mangkok ma hami na pasahathon. Gabe ma amangboru. Amangboru nami, masiat hamu. Gabe ma, raja nami. Songon i do di namboru nami. Tarlumobi ma di boru dohot hela nami. Tung songon i pe nunga pardalani dengke na boi pasahaton nami tu hamu. Dengke na ganjang, dengke na mokmok simudurudur. Tu joloan ni ari on di tangiang nami. Ditumpak di hamu panggabean songon na tuatua dohonon nami. Ditintin sigompa godang ma pangarahutna. Otik so sadia dengke na pasahat hami, godang ma pinasuna. Pinasuna horas ma amangboru na manjalo. Tu gandana pasupasu di hamu na mangalas. Sidok boti ma amangboru. Gabe ma jala horas. Molo dung singkop. Iya. Pardalani jua asa tapasahat tu pangula ni huria. O tulang, gabe ma jo tulang. Ini yang bisa kami kasih dari tulangmu. Sehatlah kau makan sama berek boru-boru, ya. Tuhanlah yang memberkati. Semoga ke depannya keluarga kalian jadi keluarga yang bahagia, jadi tiruan di masyarakat. Oke? Ya, Tuhan memberkati. Oke, kalau asa songon na tuatua ma, dengke na hupasahat hami. Tintin na tinompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon i pe dengke na hupasahat hami tu hamu bere nami, gok ma pasupasuna. Mauliate. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Jahowa Amanami na marhabangsa di banua ginjang, mauliate ma rohanami di Ho. Mauliate ma di denggan ni basaM naung pataritarhon hami sahat ro di ari na imbaru di bagasan ombas on, di bagasan gogo dohot las ni roha hami. Tarlumobi di na sogotan di parnangkok ni mata ni ari, di na huudurhon hami anak dohot boru ni huriaM, di na manjalo pasupasu pardongansaripeon marhite naposoM di tongatonga ni huriaM i. Bahen marrumah tangga na baru pinungka nasida i, gabe rumah tangga na marhabiaran dompak Ho, jala tarpasupasu di sandok panggulmito ni ngoluna, tarlumobi ma di nami do ninna. Ina Kamis. Tu paradaton do. Paradaton i. O, tu Sinorang. Jalo. Patupaon ni Ina Kamis ma acara. O, tole ma non. Pinompar ni ompunta, Ompu Sunggu. Parjolo, Gultom, jungko ni haboru on. Parjolo, Tungko, Gultom, pasahat. Sinaga. Tungko ni haboru Sinaga. Tungko ni haboru Sigalingging. Sigalingging. Ya, ya, ya. Sigalingging. Baru tu boru 13 marga. Parjolo Nainggolan. Nainggolan, ya. Manalu. Nainggolan, iya. Iya. Manalu. Isi ma mule. Asa Manalu. Bunga. Tampubolon. Nga Marpaung. Marpaung. Munte. Pasahat tu Munte. Situmorang. Situmorang. Bunga. Siahaan. Nga ina ma sian Huta Nagodang ate. Munte nunga. Nga sahat be sian Huta Nagodang kan. Nunga sahat Siahaan. Banjar. Sian Lumban Dolok, Banjar. Nga sahat Sitompul. Sitompul. Ina marate, marsipaingotan hita. Oh, tungko ni haboru, sernai, tungko ni haboru, Pane dope, Pane, Pane, parjolo, partogi, parpudi, kampung Gonggong. Tungko ni haboru, Pane. Iya. Terus, Sirait. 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 Jalo. Ah. Wah, marsiingotan hita i ma. Adong dope sian paradaton na so targoda. Nunga. Wah, adong dope. Atik beha lupa au manggora. Boi do martudu. Ina ma. Mauliate ma, hupasahat hami ma tu bona hasuhuton i ma sian paradaton. Harus dia maksudnya. Jadi, Baju sada na ijo, santong jo. Iya, parjolo partogi, Ompu Sunggu, Ompu Sadora, na sian Lumban Dolok, pasahat, pasahat, sada nai. Sada nai, ima, ima. Tontu Ompu Sunggu na sian Lumban Dolok. Jadi di hita, adia. Boru nangkining diboto na opat. Boi hita mangulurhon dialapkon boru ni Tuhan i. Dison hami ima sian punguan dongan ni Inang Ompu Sintia. Inang Ompu Sintia, on ma hajoloan ni punguanta. Jala marlas ni roha do sadari on. Boi istilah, boi hita rade, jala dipasupasuan hita sahat tu joloan on. Dison, tung songon dia pe annon na nilehon nami ulos ni sitorop rambu. Anggo na mangulon, anggo ulos on, Tuhan mamasumasu. Marhite do hita mandapothon i tu angka anakhonta. Jadi tung songon i pe, las ma rohamu Ompu Sintia. Nian na huboto do mandok aha, pala suha do pangulon anak. Jadi ho na dongan, ba terpaksa ma. Di jolo niba ma hita nai na roha. Jadi, ba sai gabegabe ma ianakhonta dohot borunta. Jadi dohonon nami tu pengantin. Kalau dibilang kita udah mardongan tubu, istilahnya kakak adik, itu tadi udah diberkati di gereja. Kata-kata Tuhan yang diberkati melalui pendeta tadi, ima tiop hamu. Iya. Tapi kalau aku nanti bisa Ede yang menerjemahkan diri. Semua itu berkati Tuhanlah. Kapan pun kalian berangkat ke tempat kalian merantau, sehat-sehat selalu. Dan doa kami selalu bersama kalian berdua. Semoga gabe lah. Marani kita boru. Iya. Sian ma buha bajumuna. Ima tutu. Ima tutu. Mangido do hami tu hamu. Boha, dipangkonon nami do ulos nami on, Amang. Mauliate ma, alai molo boi nang sorpi ma baen hamu. Ala so sahat dope ulos sian hami hulahulana. Mauliate ma di hamuna. So pasahat hami jolo ulos na sian hami punguan pangarantoan. Pasahat hamuna. Sekalian nama dohot angka na di mana be? On nama, oh, ima, baik. Jadi, jabu parmusik nami. Baen hamu musik. Bohi gokhon dohot joujouna di pesta las ni rohanta sadari on. Tangiang ni huria ma mandongani nasida na dua, ate. Eme sitapatua parlinggoman ni siborok. Debata do sidohot Tuhan, tongtong ma nasida diparorot Tuhanta. Ima tutu. Jadi, hupasahat hami ma tu hamu, molo tung songon on pe manang haroro nami. Ala tung do sorpi ma di ulos on, na herpang ma i, ate. Oh. Jala, dia ma. Marpilitan ulos on las nasida, ulos teropakku, rongkop pada nasida, angkor na tingki na ro. Mauliate ma di saudara Kristanto dan Inang Boru Gultom. Hari ini saudara telah resmi menjadi suami istri. Kiranya Tuhan memberkati untuk selama-lamanya di dalam kehidupan berkeluarga. Di mana pun nanti tinggal, kiranya Tuhan selalu berjalan bersama saudara. Amin. Amin. Kiranya sama Tuhan bersyukur. Suang songon i ma nang di hamu amanami nang inanami na ro sian tonga-tonga ni hurianta, i ma punguan seksi Ina Parari Kamis. Di bagasan tingki on tutu ro hamu memenuhi undangan nami. Laos ro hamu tu tonga ni inganan on pasahathon ende puji-pujian nang songon i angka tangiang. Anggiat ma tutu tu joloan ni ari on di boru nami nang hela nami, songon tangiangmuna i, tumibu on di lilitan andorna, jala keluarga siihuthon Debata on tu joloan ni ari on. Jadi molo tung pe holan hata mauliate na boi hupasahat hami tu hamu amanami nang inanami, Tuhanta ma na mansahaphon i tu hita saluhutna. Boti ma, boti ma angka amang nang. Sidua ma martingkah ulos, alani baen hamu ma disi Yesus kita bersaudara. I do. Ia. Dihusip ma tuan. Baru ma do. Manang parboru on. Ya, laot do boru on. Itu partua tujuan ni ari on. Padahal kepada boi ibu. Itu saya do. Tujuanna. Kalau ma parboru on. Ini ma dison. Nunga di hamu jambar tu hamu hula-hula nami, tulang nami, tulang nami. Marga Munte. Hula-hula nami, bona ni ari, marga Munte sian Lumban Sidauli. Asa saat ni dason, saat ni dason. Nunga di hamu jambarmu. Hula-hula nami, bona ni ari. Sinaga, nunga di hamu jambar ni hamu. Ahmad Daulat. Ima di las ni roha nami. Ahmad Daulat Sinaga. Ima di na mamungka pandohan saripeon boru nami dohot hela nami. Jala laos di bagasan tingki on dipasahat hamu ulos torop. Hula-hula nami pahulian ni Ahmad Daulat Sinaga. Alani i ma huroha tutu tu Tuhanta Debata. Oke. Marhite di hata ni Ama ni Brian Simanullang sian Lumban Luhut. Pahulian ni Ama ni Brian sian Lumban Luhut. Di boru nami nang lae nami, anak riris boru torop, dongan nami saurmatua. Holan hata mauliate ma boi hupasahat hami tu hamu, ama nami, ina nami di punguan sada. Sai Tuhanta ma na pasahat hita saluhutna. Mauliate ma di hamu. Botima. Di na martondong hita, boru nami na gabe parumaenmu, anakmuna na gabe hela nami, anakmuna. Tangkas songon na binoto, poso dope parumaen nami, parumaenmuna i. Tung denggan ma hamu mangajar-ajari tu joloan ni ari on. Pura-pura hamu ma nasida denggan, asa gabe tama nasida marsogot di tonga-tonga ni keluarga nasida, di jolonta nang di adopan ni Tuhan i. Dison adong ulos, ulos na ganjang, ulos pansamot. Mangaputi na uli ma di hamu amangboru dohot namboru, songon na tua-tua, asa tampuna sibaganding ma inna di dolok ni Pangaringan. Di hamu amangboru nami dohot namboru tu joloan ni ari on, hamu angka na marhahamaranggi, tolimuna ma mangaputi Pangaringan. Hupasahat hami ma jo tu hamu annon na hata na uli. Baen ma jo asa hubereng hami ma jo. natuatua dohot ibotom, i ma na pasahathon ulos tu hamu na dua. I ma di naung marsiaraon, naung dos ni tahi hamu jala marsihaholongan. Laos di bagasan sadari on marjanji hamu tu Tuhanta i, naung dibaen hamu gabe pardohot saripe ma hamu tu joloan on. Jadi dison pe hami nuaeng natuatuamu ito, tarsongon i laengku, pasahat ulos sitorop rambu. Dalan nami ma martangiang tu Tuhanta Debata, asa anggiat tu joloan ni ari on marhite ulaonta dohot tangiang nami, dipasupasu Tuhan ma hamu di na mambentuk rumah tangga hamu. Dilehon Tuhan ma di hamu na nimulamuna, i ma di gabe ni anak dohot di boru. Tu tingki na naeng ro, saya nggak tahu bahasa Indonesia. Nah, di sini kami berdiri, orang tuamu, simatuamu, mengucapkan syukur kepada Tuhan. Berkat pesta hari ini, kami berdoa kepada Tuhan, mudah-mudahan tahun depan kalian diberkati Tuhan. Jadi on pe jabu parmusik nami. Dapat ma kami. Baen hami jo ulos on. Baen hamu jo musik na bagus i. Ulos hela untuk, artinya ulos untuk menantu. Ya, nanti kalau ada pesta-pesta di barat, istilahnya ini bisa dibawa untuk, ya, nanti hula-hula istilahnya ada pesta di Barat Bunton. Kalau dari apa, bisa dibawa. Ini lambang dua mertua sama menantunya. Ya. Songon las ni rohana Tuhan. Ini sebagai ganti kenang-kenangan atau kado mama untuk borunya sama helanya. Olo tulang, unang lupa suratna i tulang. Ya, sempit do. Oh, pas, mantap. Sipata baca bahasa Cina na i. Di amangboru, dison hami pasahathon ulos na ganjang sitorop rambu. Dalan nami do martangiang tu hamu Amanta Debata amangboru. Asa tu tingki na naeng ro di hamu amangboru nami dohot namboru nami, penting saur matua ma hamu tu hipasna tu joloan ni ari on. Molo tung songon on pe ulos na boi pasahat hami, so tung manarita bereng nang tondimuna. Songon i ma jo hata sipasahaton nami tu hamu amangboru. Songon nidok ni natuatua. Sahat-sahat ni solu ninna, sahat tu bontean. Diminta ni ulaonta sai sahat ma mangolu, huhut tu panggabean. Musik. Iya.